awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hkuiˉ pui taˍ ve teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi g'aw a ve Liꞈ hpu aꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ, laꞈ k'awꞈ toˆ kuiˬ lo bon maˍ te ve lehˬ maˇ heˆ a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh hiˉ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ a. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ, nawˬ yeunˇ hkanˍ laˇ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te biˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'a haꞈ yuˬ leh hk'a yonˍ hk'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu G'uiˬsha ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui hk'aˬ ngai ngai, hk'aˬ ngai ngai ca te g'aw leh na g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh, cawˇ caˇ leh na g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve มือถือ taˍ g'a htaˇ ngaˬ hui te maˇ puiˉ le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, teˇ kaˬ teˇ ceuˬ law k'o, มือถือ awˬ hk'aw hpehꞈ a laˇ law k'o kaꞈ, มือถือ hawˉ kuiˬ g'a k'ai ve le. มือถือ gu paˍ geh g'a k'ai maˇ heˆ law k'o kaꞈ, nawˬ maˇ kehˇ ciˉ te puiˉ a paˍ teˇ hpaˍ geh g'a k'ai ve hk'aˬ hk'e te cawˇ le hehꞈ ciˉ te nyi k'oˆ ve le. Oˇ hk'e te leh te puiˉ a paˍ te laˇ htaˇ mehˆ law k'o, maˇ te puiˉ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. G'a awˬ kaꞈ, มือถือ cawˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ te g'a ve mehˆ le. Oˇ awˬ hk'aw cawˬ ve ฟังก์ชัน oˇ teˇ g'uiˬ, awˬ hk'aˇ oˇ teˇ g'uiˬ ngaˬ hui maˇ hk'a peu-eˬ maˇ na g'a peuˬ a law k'o hk'e le, te maˇ g'a ve. Chi pa taw leh, teˇ pawˆ kehˉ teˇ pawˆ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te g'a k'o g'aˇ hteꞈ na g'a k'ai ve shiˍ k'ai ve oˇ ve, oˇ ve chi มือถือ awˬ lawn. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ leh, ngaˬ hui na g'a ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Na g'a htaˇ hk'a gaˬ bon lawˬ leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ ve, G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ le, ponˬ laˬ ve Liꞈ hpu hk'aˇ suh law k'o, pawˇ lawˇ hpehꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a shiˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui g'a cuˇ g'a na g'a henˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw piˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hto maˍ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve le. Chi hk'e le ve kaꞈ ngaˬ hui g'a cuˇ ve k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui g'a na G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon le leuˉ leh, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, ngai ngai awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ g'aˇ ca cuˇ leh na g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve pa taw, hk'e law k'o hk'e leh a, Liꞈ hpu chi ve bvuhꞈ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'e leh, ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'oˆ daꞈ ve hk'e leh awˬ ceuˬ cawˬ ve le dawˇ law kuiˬ. Teˇ ceuˬ law k'o hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ yaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ yaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, Yeˍsuˆ miˬguiˬ yaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi hpaˇ ve laˍ zaˍ vaˍ le. Ngai ngai k'oˆ law k'o Yeˍsuˆ ve laˍ zaˍ vaˍ naˉ shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve laˍ zaˍ vaˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'o Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ k'oˆ ve, mehˆ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ k'oˆ ve awˇ dawˇ cawˬ le. Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ, chi ve chi Yeˍsuˆ ve awˬ lawn laˍ zaˍ vaˍ hk'a dehꞈ hteˇ bvuhꞈ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o Yeˍsuˆ ve awˬ lawn laˍ zaˍ vaˍ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ka naˉ uiˍ ve 89 maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e leh awˇ maˬ ceh, ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ ceh bvuhꞈ ve le. 89 maˬ ve awˬ hk'aw ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ ceh Yeˍsuˆ paw la leh 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ ceh ve awˬ lawn bvuhꞈ ve. I jaˇ le, awˇ maˬ ceh. 95 maˬ, 85 maˬ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ ve 30 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ kanˉ te leh awˬ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la htaˇ hk'a gaˬ ve awˬ lawn le. Bvuhꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e k'o, maˇ oˬ ve chi Yeˍsuˆ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ kanˉ te ve awˬ yanˇ htaˇ bvuhꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Christmas taˇ te k'oˆ ve leh mehˆ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ Christmas ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ paw la ve awˬ lawn caˉ daꞈ ve law k'o chi hiˉ ceh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ kanˉ te ve awˬ lawn oˇ ve chi maˇ chaweh bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw nyi nyi law k'o, 1189 maˬ ve awˬ hk'aw 11 maˬ ceh miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve, ka naˉ uiˍ ve 11 maˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e tawˆ la hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve le. 11 maˬ ceh awˬ leuˉ 1178 maˬ le, 1178 maˬ law k'o, chaw teˇ g'aˇ ngaˬ k'oˆ law k'o Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a leh, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ lawn chi ma ma bvuhꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o chi ve chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laˍ zaˍ vaˬ ngaˬ hui a shuˍ tuˬ awˬ pon chi hk'e bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o Liꞈ hpu bvuhꞈ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'aˬ leh, ngaˬ hui yonˍ ve chaw awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi bvuhꞈ laˇ ve le. Lawˇ kiˍ yaˇ awˬ pon maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yanˇ lawˇ kiˍ yaˇ hk'aˇ lawˇ kiˍ yaˇ ca yuˬ leh Liꞈ hpu ca g'aw law k'o yawˇ na maˇ g'a k'o, teˇ kaꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a leh G'uiˬsha hpiˇ sheˍ te leh hpeuꞈ maw piˇ ve le. G'aw k'ai g'aw laˬ ve awˬ hk'aw cawˇ caˇ leh g'aw jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha g'aꞈ ca ve hk'e le k'ai ve pa taw, te ve pa taw G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ ve htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ca na g'a la ve cawˬ puiˉ a hk'e mehˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aˬ leh yonˍ ve chaw htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, yonˍ ve chaw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aw leh hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu chi ngaˬ hui yonˍ ve chaw htaꞈ bvuhꞈ laˇ ve, lawˇ kiˍ yaˇ awˬ pon bvuhꞈ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh yonˍ ve chaw Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa laˇ law k'o hk'aˬ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi maˇ yonˍ ve chaw ngaˬ hui k'oˆ maˍ piˇ hto maˍ piˇ tuˬ chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ leh maˇ yonˍ ve chaw ngaˬ hui k'oˆ maˍ piˇ leh chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yonˍ la laˇ law k'o, Liꞈ hpu chi yawˇ hui awˬ pon hpehꞈ la ve le. Chi ve chi awˬ hk'aˬ leh G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ leh, Liꞈ hpu bvuhꞈ ve dawˇ law kuiˬ awˇ maˬ teˇ maˬ leh meuˇ chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon le. Co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon, co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 20, 31 te leh 31 awˬ hk'aw ca nyi nyi law k'o, oˇ kaˬ lo hk'a tawˍ leh k'oˆ a le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh yonˍ ve law k'o hk'aˬ leh co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ chi ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve dawˇ law kuiˬ awˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ taˉ peuˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˍ loꞈ e ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo taˍ loꞈ e ve teˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e le, ka naˉ uiˍ ve 1 te leh 11 hk'a gaˬ chi a, teˇ ceuˬ le le ve laˬ kuiˬ awˬ ti Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve, maˇ heˆ kaꞈ cuˇ yiˍ awˬ htaiꞈ mvuh laˇ k'o, na nyi hkawˇ tawˆ la laˇ ve le. Chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e te laˬ ve le, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ le, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ hk'aˬ hk'e ca te cawˬ la ve le, mvuhˇ haw hk'aˬ hk'e ca te tawˆ la ve le, meuꞈ keu ha pa hk'aˬ hk'e ca te cawˬ la ve le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ngaˬ hui na nyi ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e te kuiˉ la ve le, ngaˬ hui ve dawˇ nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo ca dawˇ tawˆ la ca dawˇ nyi la ve leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh hk'awꞈ maˇ g'a, chi pa taw hk'awꞈ maˇ g'a ve pa taw leh, na nyi hkawˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ chi mawˬ aꞈ hpehꞈ la ve k'o, teˇ ceuˬ le le kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ca taˍ te ve laˇ leh, วิวัฒนาการ ca te ve laˇ leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'e ca te hpehꞈ la ve tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve le. Chi hk'e le ve htaꞈ hk'awꞈ laˇ ve pa taw chaw yaˇ na g'a tuˬ ve. Hk'e te leh chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw, liꞈ henˇ yehˬ awˬ hk'aw hpanˍ tawˆ la ve chaw law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ, chaw yaˇ hk'aˬ hk'e la le k'o, chaw yaˇ hk'e leh mawˬ aꞈ te hpehꞈ la ve hk'e ceh yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw cawˬ ve le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui Facebook awˬ hk'aw suh ca nyi kaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Bon hpawˇ caˉ daꞈ ve le. Laiˉ g'aˇ daꞈ la teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, laiˉ g'aˇ bon yaˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, yawˇ hui ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw ponˬ laˬ htaˇ law k'o, chaw yaˇ chi mawˬ aꞈ hpehꞈ la ve hk'e ceh yawˇ hui hk'e te yonˍ a ve k'oˆ ve awˬ lawn k'o, hk'e ceh teˇ kaˇ jaw, oˇ hk'e ceh teˇ shiˍ ve pa taw leh, hk'e k'o awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e ca k'awꞈ te g'aꞈ na k'ai kaꞈ shu kaꞈ hk'awꞈ laˇ maˇ g'aw ve le, oˇ hk'e ceh peu eˬ ve yawˇ kaꞈ, oˇ hk'e ve pa taw leh, oˇ hk'e ceh shiˍ ve teˇ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ tawˆ la laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la leh Hkriꞈ yaˇ te la laˇ htaˇ maˇ heˆ ve law, G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve law tehꞈ ca k'oˆ la ve le. Chi pa taw hk'awꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve hk'e ve a cuˇ a leh chaw yaˇ na nyi laˇ ve dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ceh cuˇ yiˍ awˬ hk'aw hk'e ca keu a ve pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ pa haˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh pa haˉ k'awꞈ hpehꞈ la teˇ htaˇ, oˇ hk'e Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la laˇ k'o, chaw yaˇ chi G'uiˬsha hpanˍ ve law. Hk'e k'o hk'e leh a, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, chaw yaˇ chi chi hk'e te hpehꞈ la ve, hk'e te hpehꞈ la, G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ ve k'o chi hk'e te hpanˍ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve law k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ laˬ awˬ laˬ hk'awꞈ yehˇ leh chi hk'e te hpehꞈ la ve k'o, chi hk'aˬ hk'e te leh neˬ cawˇ daꞈ laˇ hawˍ daꞈ a leh chi hk'e ve laˇ G'uiˬsha hpanˍ ve k'oˆ leh chi hk'e te na daꞈ ve le. Chi hk'e te na nyi hkawˇ kaꞈ cawˬ la ve. Hk'e law k'o hk'e G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ maˇ g'a la ve kaꞈ nyi ma hk'aw tawˆ la ve le. Miˬguiˬ chi awˬ laˬ awˬ laˬ hk'awꞈ วิวัฒนาการ laˇ leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ chi hk'e te laˇ leh awˬ leh meuˇ chi hk'e le ve teˇ hk'ehꞈ ca hpehꞈ la ve k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ leh hk'awꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve g'aꞈ chaꞈ nyi, g'aꞈ chaꞈ nyi leh g'aꞈ k'oˆ leh le oˇ hk'e maˇ yonˍ g'a ve kaꞈ maˇ heˆ, yonˍ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ ve yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te leh laꞈ htaˉ te leh oˇ hk'e te k'oˆ ve cawˬ ve k'o, chi pa taw leh k'awꞈ te laˇ k'o, a yonˍ laˇ maˇ G'uiˬsha hpanˍ ve laˇ k'o mehˆ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'e ca hpehꞈ la ve laˇ. Hk'e k'o G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw ca nyi lo ve hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yuˬ leh วิทยาศาสตร์ ve na nyi hkawˇ htaꞈ ca hk'awꞈ piˇ tuˬ ve hk'e le ngaˬ hui te dawˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve awˬ hk'aw na g'a leh shiˍ cehˬ tuˬ loˍ ve chaw, G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve chaw, วิทยาศาสตร์ ve na nyi hkawˇ htaꞈ ca hk'awꞈ piˇ tuˬ ve le. วิทยาศาสตร์ ve na nyi hkawˇ htaꞈ ca hk'awꞈ piˇ tuˬ ve G'uiˬsha bvuhꞈ laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ laˇ ve chi awˬ hk'aˬ leh ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve le. Leh hpehꞈ la ve miˬguiˬ teˇ g'uiˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tawˆ la tcuh ve le. Haꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon ceh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ laˇ ve le. วิทยาศาสตร์ ve na nyi hkawˇ htaꞈ ca hk'awꞈ piˇ tuˬ G'uiˬsha bvuhꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve, oˇ ve htaꞈ ca hk'awꞈ piˇ tuˬ ve dawˇ ve law k'o hk'e leh, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi sheˍ le. Hk'e law k'o hk'e leh, G'uiˬsha Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh 11 awˬ hk'aw nyi teˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha hpanˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ leh mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ วิธีการ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te hpanˍ ve le k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh tawˇ yaw laˇ k'o hpehꞈ la ve le. Miˬguiˬ tawˆ la k'oˆ k'o miˬguiˬ tawˆ la ve k'o, mvuhˇ nyi ha pa tawˆ la cawˬ la k'oˆ k'o mvuhˇ nyi ha pa cawˬ la ve, iˉ kaˆ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve ngaˇ cawˬ la k'oˆ k'o ngaˇ cawˬ la ve k'oˆ leh chi hk'e te tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e mawˬ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha hpanˍ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, a yiˉ uiˍ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve le k'oˆ ve, hk'e k'o hk'e leh mawˬ a te leh hpehꞈ la ve laˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o chi hk'e le ca k'oˆ leh tawˇ hkawˇ ca k'oˆ chehˇ ve cawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, วิวัฒนาการ ve awˬ hk'aw miˬguiˬ hpehꞈ la g'a k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi nawˬ hui chehˇ ve maˇ heˆ ve kaꞈ, teˇ maˬ ca k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la cawˇ k'oˆ ma le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw awˬ haˉ chaw mawˇ gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve k'o, maˇ dawˇ maˇ gaˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'o miˬguiˬ chi kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ oˇ hk'e ca te leh hpehꞈ la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha te a ve maˇ heˆ law k'o hpehꞈ maˇ g'a ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ leh chaw kaˬ lo mawˬ hpehꞈ ve le. Oˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ caˉ daꞈ leh kaꞈ hk'e law k'o ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ hk'e yoˬ. Mawˬ a te leh chaw yaˇ hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve pa taw, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ hpawˇ naˆ tsuhˇ hpawˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la jaˇ le. Teˇ kaiˍ kaꞈ maˇ k'oˆ leh, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ mawˬ. Mawˬ ve awˬ suhˍ chaw a yuˬ keu leh chaw ve awˬ suhˍ mawˬ a keu g'a k'oˆ ve maˇ k'oˆ, maˇ shuˍ daꞈ leh keu maˇ g'a, keu daꞈ maˇ hpehꞈ, suh la ve keu g'a k'o le, maˇ cawˇ ve maˇ cawˇ daꞈ ve pa taw leh chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ pa taw, mawˬ chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi kaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Oˇ htaˇ awˬ laˬ awˬ laˬ hk'awꞈ htaˇ maˇ htiˉ maˇ htaw teˇ hkeh ca g'uˇ hpehꞈ ve k'oˆ law k'o kaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o mawˬ chaw chaw hpehꞈ la g'a k'oˆ law k'o, chi beuꞈ kaꞈ teˇ taw k'o mawˬ teˇ taw k'o chaw hpehꞈ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ laˇ cawˇ ve hehˆ puiˉ hk'aw le. Chaw maˇ bawˆ pehˍ ve hteuꞈ lonˉ hk'aw teˇ g'uiˬ ca cawˬ laˇ cawˇ ve, ca mawˬ g'a cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ g'a maˇ cawˬ g'a hpehꞈ maˇ g'a le. Chi pa taw leh chi hk'e le ve chi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chaw yaˇ na ve htaꞈ hk'awꞈ maˇ g'a tuˬ ve ceh, ca te k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o G'uiˬsha chaw chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve chi hk'aˬ hk'e te hpanˍ ve le. G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve awˬ jeꞈ yuˬ leh chaw yaˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ehˍ te hpanˍ ve tehꞈ k'oˆ a ve. Chaw yaˇ awˬ hk'e leh kanˇ paˆ paˇ leh chi hk'e tawˆ la oˇ hk'e tawˆ la k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ jeꞈ k'ehˉ leh jeꞈ yuˬ leh chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ehˍ te hpanˍ ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi pa taw leh ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha chi a ma te chaw yaˇ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ehˍ te hpanˍ ve le. G'uiˬsha dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ehˍ te hpanˍ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha hk'e le dawˇ puiˉ tuˬ le, G'uiˬsha hk'e le te puiˉ tuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ awˬ pon le, caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi chaw yaˇ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ehˍ te hpanˍ ve k'o, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ehˍ te hpanˍ ve k'oˆ ve chi, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a tuˬ le, yawˇ hk'e le te g'a tuˬ, yawˇ hk'e le dawˇ nyi g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha chaw yaˇ awˬ hk'aw keu a ve a, dawˇ shiˍ puiˉ ve, dawˇ cheˆ puiˉ ve le, maˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo keu a laˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo keu a laˇ ve, yawˇ ve awˬ ha maˇ suh puiˉ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo keu a laˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ maˇ suh puiˉ mehˍ laˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'oˆ ve mehˆ co ha teˇ maˬ le, maˇ suh puiˉ chi pa taw leh G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ngaˬ hui keu a laˇ ve, dawˇ cheˆ puiˉ ve le. G'uiˬsha hk'e le dawˇ cheˆ puiˉ ve, chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ leh dawˇ cheˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keu a laˇ ve. Chi ve chi G'uiˬsha awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ te hpanˍ ve a, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a tuˬ, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ tuˬ, yawˇ hk'e le te tuˬ, yawˇ hk'e le dawˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi chaw yaˇ chi hk'e te hpanˍ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve awˬ hk'aw, awˬ kaˍ awˬ nu ve to nuˇ to shaˆ hpanˍ ve hk'e le ceh maˇ heˆ le. G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve awˬ hk'aw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi, nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ cawˇ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ cawˇ leh ca heuˆ daꞈ ve maˇ heˆ. Kaoˍliˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ yaˇ miˇ ma maˇ g'a ce. A ma te leh le k'oˆ piˇ a leh, hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ hk'e leh jeꞈ yuˬ leh hpanˍ ve k'o, yaˇ miˇ ma awˬ hk'e leh awˬ muꞈ ku yuˬ leh hpanˍ ve ce heh ve le yaˇ miˇ ma chi. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ chi yaˇ miˇ ma maˇ g'a k'oˆ ve le. Kaoˍliˇ oˇ ve k'oˆ ve, Kaoˍliˇ oˇ ve chi hk'e k'oˆ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpanˍ laˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma heuˆ daꞈ tuˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha hpanˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te hpanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha chi hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ca le, Aˍdanˍ Eˇvaˆ htaꞈ G'uiˬsha laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e hpehꞈ la tuˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ la tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi chi hk'e te hpanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha chaw yaˇ hk'e te hpanˍ leh yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ leh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpanˍ leh yehˬ k'a hpehꞈ la tcuh ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve le. Chaw yaˇ chi to nuˇ to shaˆ maˇ shuˍ ceˇ. Chaw yaˇ chaw g'a henˇ ve, to nuˇ to shaˆ chi henˇ tuˬ maˇ loˍ. Awˉ k'aˍ k'oˆ ve chi awˬ paw la k'o, awˉ k'aˍ hk'e le yawˇ te ve k'o, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi awˬ paw la k'o hk'e leh G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e le chaw yaˇ te tuˬ awˬ pon g'a henˇ ve k'oˆ ve, maˇ henˇ maˇ hpehꞈ le. Chi pa taw chaw yaˇ awˬ liꞈ henˇ yehˬ cawˬ ve, awˉ k'aˍ awˬ liꞈ henˇ yehˬ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ awˬ liꞈ henˇ yehˬ cawˬ ve, to nuˇ to shaˆ awˬ liꞈ henˇ yehˬ maˇ cawˬ. Chi beuꞈ ca maˍ ve to nuˇ to shaˆ ca maˍ ve cawˬ le. Hk'e kaꞈ to nuˇ to shaˆ ca maˍ ve oˇ hk'e le ve kaꞈ chaw yaˇ hk'e le maˍ piˇ leh hk'a dehꞈ hpehꞈ la tuˬ ve chi yawˇ awˬ hk'aw lo te maˇ g'a. Yawˇ ve สัญชาตญาณ yawˇ ve hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve to nuˇ to shaˆ awˬ ceuˬ oˇ ve hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aw ceh yawˇ maˍ g'a ve. To nuˇ to shaˆ maˍ piˇ leh liꞈ bvuhꞈ tcuh maˇ g'a. To nuˇ to shaˆ maˍ piˇ leh liꞈ hkawˇ k'a tcuh maˇ g'a. To nuˇ to shaˆ maˍ piˇ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ tcuh maˇ g'a k'o, awˬ lawn k'o yawˇ awˬ hk'e leh chaw yaˇ hk'e le maˇ heˆ pa taw, hk'e k'o to nuˇ to shaˆ chi henˇ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chi g'a henˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve chi ngaˬ hui g'a henˇ ve k'o, chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ pa awˬ e hpehꞈ tcuh laˇ ve chi, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha heuˆ daꞈ tcuh laˇ ve chi, ngaˬ huiˉ ma geh lo tawˆ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi htaꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ pa awˬ e awˬ vuiˬ yuˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hpanˍ ve le. G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ. Chi pa taw leh, Chiˇ mvuh ve liꞈ 127 ka naˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ le, yaˇ paˍ lehˬ chaw teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw cawˬ ve hkaˆ ce hk'e hpehꞈ ve k'o, yaˇ paˍ maˇ maˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw hkaˆ ce maˇ maˇ cawˬ ve a shuˍ ve k'oˆ ve le. Maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw ca gaˬ laˇ law k'o, yawˇ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, hkaˆ ce maˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve, yaˇ paˍ maˇ maˇ cawˬ ve chi dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ g'a ve le. Ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ le. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi hkaˆ ce le, hkaˆ ce, ลูกธนู oˇ hk'e le ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui tehˆ maˍ laˇ ve. Hkaˆ ce k'oˆ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ bawˆ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve. Hkaˆ ce oˇ ve nawˬ ca baˬ pui a kaꞈ yawˇ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve, yawˇ k'ai kuiˬ k'ai cawˇ ve, yawˇ k'ai maˇ g'a. Nawˬ ca baˬ pui a k'ai maˇ g'a. Chi pa taw leh hkaˆ ce oˇ ve chi hkaˆ g'a keu bawˆ htaˇ, hk'aˬ bawˆ a k'o chaw bawˆ leh hk'aˬ bawˆ heuˆ a k'o chaw suh ve le. Hkaˆ ce k'oˆ ve chi hk'e law k'o G'uiˬsha chi Chiˇ mvuh ve liꞈ 127 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nawˬ hk'aˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le awˬ hkaˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkaˆ ce, G'uiˬsha chi hk'e te dawˇ law ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hkaˆ cawˬ ve, hkaˆ ka paˍ, hkaˆ ce cawˬ paˍ k'oˆ ve, mvuhˇ a miˬ a ca bawˆ pui toˇ ve maˇ cawˬ vaˬ le. Pa bawˆ k'o bawˆ, maˇ heˆ k'o caˇ tuˬ ve faˇ ngaˇ bawˆ k'o bawˆ, maˇ heˆ law k'o caˇ paˍ bawˆ k'o bawˆ, dawˇ law kuiˬ cawˬ leh bawˆ ve k'o. Chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hkaˆ hk'e le awˬ pa awˬ e htaꞈ hkaˆ hk'e le te shawˍ laˇ ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hkaˆ ce hk'e le te shawˍ maˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ ve awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ chi awˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ ti htaꞈ bawˆ pui tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law ve hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caꞈ pui tuˬ, maˍ pui tuˬ chi awˬ, nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi htaꞈ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ dawˇ law leh hpanˍ ve k'o le. Ngaˬ heuˆ gaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ heuˆ gaˇ, nawˬ ngaˬ heuˆ gaˇ dawˇ cawˇ daꞈ leh hk'e ceh ca te ca heuˆ keu mehˆ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve awˬ vuiˬ chi awˬ leh yehˬ k'a maˇ cawˬ leh yehˬ k'a cawˬ ha te chehˇ ve chaw teˇ g'uiˬ ngaˬ hui na g'a cawˇ ve chi awˬ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ chi awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha shiˍ tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve a loˍ na g'a tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chehˇ tuˬ chi awˬ, nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le chi awˬ hkaˆ hpehꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ bawˆ pui tuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ maˍ pui tuˬ ve, paw la laˇ k'o yaꞈ piˇ, yawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'ai g'a k'ai piˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te g'a te piˇ dawˇ leh chi hk'e ve k'o, chi hk'e le ve law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve dawˇ law kuiˬ chi ngaˬ hui te yaꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve, awˬ pa awˬ e hpehꞈ tcuh laˇ ve chi ngaˬ hui te yaꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e chi awˬ hkaˆ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi hkaˆ ce hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw bawˆ pui piˇ tuˬ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw maˍ pui piˇ tuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ awˬ pa awˬ e te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ te cawˇ ve, awˬ pa awˬ e te cawˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve leh, hk'aˬ hk'e ceh ceh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu chi awˬ yonˍ ve chaw awˬ pon bvuhꞈ laˇ ve k'oˆ ve pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ yonˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ huiˉ maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi kaꞈ leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la leh G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw k'ai g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ awˬ pa awˬ e g'a maˍ ve k'o, yaˇ Sunday school henˇ maˇ henˇ ve kaꞈ yeˇ maˇ te, yaˇ Liꞈ hpu g'aw maˇ g'aw ve kaꞈ yeˇ maˇ te, yaˇ bon yehˬ k'ai maˇ k'ai ve kaꞈ yeˇ maˇ te le. Hpehˇ keu leh te pui a piˇ law k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'ai g'a yaꞈ piˇ, yaꞈ piˇ te yaꞈ piˇ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ te k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ nyi k'o yawˇ g'a hkanˍ ve ce yehˬ k'oˆ leh hk'e te hpehˇ ve. G'uiˬsha chi yaꞈ piˇ hk'e te yaꞈ piˇ k'o, k'oˆ k'oˆ leh nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ te laˇ ve mehˆ mehˍ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ chi hk'e te hpehˇ baˬ k'oˆ leh te laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ piˇ laˇ ve chi awˬ vuiˬ chi ngaˬ huiˉ maˬ te tuˬ ve, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'ai tuˬ awˬ pon leuˉ leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ tuˬ ca k'oˆ a laˇ k'o k'oˆ sha le. A lo, ngaˬ k'o yaˇ paˍ g'a ve, nawˬ k'o yaˇ paˍ maˇ g'a ve, a lo, nawˬ k'o yaˇ cawˬ ve, ngaˬ k'o yaˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ leh nyi ma sha yaꞈ yaꞈ te ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ k'oˆ leh awˬ vuiˬ aꞈ maˇ k'awꞈ te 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 leh, yaˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve maˇ shiˍ, G'uiˬsha hk'aw yeˇ te maˇ te maˇ shiˍ, hk'e ca k'awꞈ te leh hk'e k'ai law k'o, teˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, ngaˬ nawˬ htaꞈ yonˍ g'a leh piˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ ve le. Ngaˬ shiˍ tuˬ k'oˆ laˇ maˇ k'oˆ laˇ, teˇ peuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaw k'oˆ laˇ htaˇ kaꞈ k'oˆ leh nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve laꞈ shawnˍ G'uiˬsha k'awꞈ g'awˆ gu ve ceˇ hkui leuˆ kaꞈ, paw k'oˍ hk'aw g'awˆ keu ve yoˬ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ maˇ g'a k'o gaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ le. Chi pa taw leh, a lo, G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e ceh yoˬ ne k'oˆ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a ve shu aꞈ ca hki tuˬ ve, shu aꞈ ca yaꞈ ve, ca k'oˆ maˍ tuˬ ve te ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ maˬ piˇ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le. Ngaˬ huiˉ maˬ awˬ pa awˬ e hkaˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a na g'a leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ piˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon chi G'uiˬsha dawˇ law ve chi htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ chi hk'e te hpanˍ leh, G'uiˬsha chaw yaˇ chi hk'e te yuˬ ceh piˇ leh, awˬ hpawˇ miˇ ma hk'e te heuˆ daꞈ tcuh leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'e te cawˬ la tcuh ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha hpanˍ ve ngaˬ huiˉ maˬ ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ Iˉvaˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh teˇ haˉ le le mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha yawˇ geh laˬ leh tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve oˇ ve htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la g'a ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ G'uiˬsha geh lo k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu ve kanˉ maˇ heˆ le, awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te sheh k'ai chehˇ-oˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ-oˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ ve chi htaꞈ G'uiˬsha geh lo k'awꞈ cawˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi yawˇ piˇ taˍ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ loꞈ-e veuˬ.